guys, so welcome back to my channel. Di video kali ini aku bakalan bikin favorite squishy tag ready to Kyle 12 dan friendship DIY. So yeah, let's get started. Sebelum kalian nonton video ini atau nonton video selanjutnya, sebelum nonton video ini coba di like dulu video ini dan di subscribe channel ini. Oke, so ya, mari kita mulai. Pertanyaan pertama yaitu favorite common squishy. Untuk favorite common squishy ada banyak, mungkin hampir semua. Cuman aku pilih salah satu yaitu ini, salah satu favorite squishy aku. Yaitu kayak soft, terus mainnya enak gitu. Ini juga fun to squish gitu. Enak gitu baunya, makanya aku suka. Walaupun dia nggak terlalu slow, aku tetap suka tagnya guys. Okay. Next, pertanyaan kedua adalah favorite Tyson squishy. Sebenarnya aku cuman punya sancalan doang. Dan aku udah punya dua, I Love It sama Sancalan Apple. Cuman dari dua itu aku pilih ini karena lebih fun to squish yang ini. Bentar, aku bakalan gedein lightingnya dulu. Lebih fun to squish gitu menurut aku ya. Ini di sini ada license tabaknya. Pertanyaan ketiga, favorite karakter squishy. Untuk karakter squishy aku pilih apa ya namanya guys? Minion cake roll. Kenapa? Soalnya kalau di setiap aku lihat TV terus ketemu film Minion, aku suka banget sama Minion. Ini Minion cake roll by the way. Karena Minion itu lucu gitu. Cuman sekarang mungkin jarang ada Minion karena film Minion kan udah lama banget. Untuk pertanyaan keempat yaitu favorite food squishy, aku pilih ini karena aku suka bread, jadi ya next, pertanyaan yang kelima adalah favorite colorful squishy. Untuk colorful squishy aku nggak punya deh kayaknya. Ya guys, aku nggak punya colorful squishy, so ya next. Next, pertanyaan yang ke-6, squish favorites hard squish. Pilih ini by the way no brand atau enggak license. Oke, ini tuh hard, udah big tapi hard. Ini lumayan mahal sih harganya menurut aku. Ini 100 ke atas. Oke. Ini bukan license tapi harganya bisa sampai 100 ke atas. Aku nggak bisa kasih tahu berapa harganya. Oke. Tapi dia sedikit slow sih. Next, pertanyaan yang ke-7, favorite slow rising squishy. Hampir semua aku slow rising, cuman salah satu slow rising itu Kettle Cacao. Itu super soft and super slow. Pertanyaan ke-8, favorite squish toy. Untuk squish toy aku nggak punya, so ya next. Pertanyaan yang ke-9, favorite
squishy YouTuber pilih satu. Untuk di Indonesia, aku suka pilih satu. Aku suka banyak sih kalau di Indonesia. Aku pilihnya di luar negeri aja ya, soalnya aku lebih suka di luar negeri, yaitu Purple Banana 25. Pasti kalian udah tau lah. Next, pertanyaan yang ke-10. Favorite scented squishy. Favorite scented squishy aku pilih ini lagi. Kayaknya smell scentednya itu enak. Ini jawabannya sama kayak pertanyaan yang ke-1. Mantu squish banget. Nah, pertanyaan ke-11 itu pertanyaan terakhir, yaitu wishlist squishy. Sebenarnya banyak sih, cuman aku nggak bakal sebutin semuanya. Aku sebutin mereknya ya. Punimaru semua. Strawberry, pancake, apalagi ya. Punimaru itu pancake kecil, pancake besar. Pokoknya aku suka Punimaru, Kibru. Aku suka Punimaru King Banana, Punimaru Strawberry, Punimaru Pancake yang super jumbo. Terus apa lagi ya? Mermaid kan ada tuh yang di KSI, Mermaid. Aku lupa itu merek apa. Terus terakhir itu Cawa Watermelon, Cawa Pineapple, PPIP Pineapple. So ya guys, sekian dulu video untuk hari ini. Jangan lupa di like video ini, comment buat next video, terus subscribe videonya and share supaya lebih seru. Share ke keluarga kalian atau teman-teman kalian. Pokoknya share video ini and subscribe and like and comment. So yeah, thank you for watching. Bye.